cedde-ceddena. Iyaro, tabe he, indo'na Nabitta, de sisa gaga napirasa. Puang, tabe palura. Tabe pae de napada baineta ko mangidangi. Wuh. Bahkan engka makkunrai mangida, Pak, tabe palura. Iya pa namakanja pappineddinna ko naitai. Itu makkunrai, Pak, tabe, Pak, iya tu makkunrai, Pak, ko mangidangi, agi-agi nailoki, Pak, tabe he. Tapasangka kulleangi, hadirkan apa yang dia inginkan. Nasaba magi akan mempengaruhi janin yang ada. Nasengngai, apa tu je namatoani je idi, Ustaz? Tabe pae. Iya ko mangidangi baineta, Pak, agi-agi nailoki, usahakan dihadirkan, Pak. Ih, melo i manre pao tania wettunna paoe, tatuttungi pamenre Juppandang, Parepare, Maros, Barru. Iya, Pak. Kebetulan iyaro ibu e. Kebetulan wingngerrangi yolona Pertamina Bulu, mega pabbalu jampu, Pak. Loka okkoro makarakai magampang moi itu, insyaallah. Ubalani kasi motoroku, lona malliangi. Lisuka. Meloi napasianre tai minyak tai boka. Akkadaka mate nakayai. Melo si napasianre tai minyak. Kan memang pasanganna ko makkuero. Kada kakenrosi ko jore mita itu gaga itu. Tangnga benni mi, Pak, tangnga benni, Pak. Ko pudang mani makkaraka wae, yapa tu elo mundi. Ai, pada ko de kulle pagangkai tangnga benni ni. Tatutu manenni pasang. Saya ingin sampaikan pada hari ini, Pak, Ibu, oh, Ibu. Oh, Ibu. Kahar kenal. Ko pura kulullu pusa'na Nabitta, makanja je seddi ko kuing mau. Ayo. Mawangi matoga pusa'na bapak e. Itulah keharmonisan rumah tangga beliau. Weddingngi ciori bunda, jaji iya matu bunda iya korrewaki, engkani bapak e pole galungnge, engkani pole kodarae, passajanni handuk besti. Lullu i pasiawana kalepa'na. Nappa tai mau. Itulah istri baginda Rasul. Setiap beliau mau datang, dia siapkan handuk. Lalu kemudian selanjutnya dia siapkan. Biasa mau kata passadia alaihi wasallam. Iya ko naisseni makkada melo ni rewa Nabitta, napassadianni anrena lakkainna, natongko-tongkokanni ko yase'na mejang. Ebo. Oh, Besti. Engkani pole okko galungnge, engkani pole okko darae, iya ko sadianni anrena bapak. Pahalanya setiap hari. Tona je makkunrai makkoke tapi tania okko to, tona je makkunrai makkoke tapi tania okko to nyaman tania. Nyaman tania. Okkomi maccobbu. Hah? Okkomi maccobbu. Hah? Oh, maccobbu na pale. Okkomi anu, palia. Iya tona je makkunrai makkokkoe, Masya Allah. Engka kasi lakkainna pole kantoro, engka kasi pole galungnge. Eh, bosi? Oh, alhamdulillah. Iya. Jadi paja pi bosi itu paja. Iya tona je makkunrai ko engkani lakkainna pole kantoroe, engkani pole galungnge, we, nagoraiwi kasi bainena. We sayang, emboki. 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 Eh, indah, eh. Oh, Masya Allah. Nasenang kaka je, eh. Mabbali bola, eh. Weh, sayang. Loppe ya. Oh, malupi kasi lakkainna. Wih, nagorai sisengngi lakkainna. Makkada, "Eh, sayang, onnangnge mopa ele itu napuraki kunasuang, engka tu ko rice cooker." Iya tu akkajua sibawa pakanrangnge, ilalang itu lamarie. Ko pura ko manre bisai pennemu, ah. Deto gaga makkoro ko to nyamang. Ah, sentabe pa opa. Oh, matinro ni opa. Opa. Opa, salai, pa aja tasalai, pa aja tasalai. Aja, Pak, millau tulung apa aja tasalai. Iyaga pale, Ustaz? Tatambaiwi. Bicara pengaji. Masya Allah. Siapkan makan minumnya, Bapak Ibu. Itulah yang dilakukan oleh keluarga Baginda Rasulullah, istri Baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Kalau kita merasa cinta kepada Baginda Rasul, ikuti akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Oh, Besti. Selanjutnya Siti Aisyah, iya ko naitani matekko-tekko lakkainna, iya ko naita makkada melo istirahat Nabitta. Sallam. Ayo. Ayo. Ya, semoga tobi bapak makkada, "Sayang." Dah sama kija. Oh, alhamdulillah. Itu sunnah Rasul. Bahkan makkada Aisyah, iya pana mangorong ri Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maga. Oh, kunci oto. Dia kata ilau kunci otoku. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ini untuk makana madde mana teh? Eh? Oh, naseng nappaja? De'pa kupaja je. Iya, oke lah. Cedde mani. Untuk ini si Bapak. Iya, tabe. Iya ko cintaki tapojimi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekurang-kurangnya setelah kita merayakan, memperingati hari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tabe pahe. Setelah kita keluar dari peringatan Maulid ini, engka manaha, namuto manaha cedde, siddiga, dua iga, salompena Nabitta wedding, Pak, yang amalkan setiap hari dalam rumah tangga kita. Tabe, Opa, Opa. Yang pertama, Pak, tabe, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabe, Pak, selalu memanggil sayang istrinya. Opa. Opa. Iyaro Nabitta, Pak, de nangka naobbi langsung iya asenna benena de, Pak. Iya poje idi de sisa gaga asenna beneta yalengngi. Iya ko engka melo yassuruangngi burane. Woi! Makkeda bue, "Aga?" Tapi, Pak, wajar ketika ibu-ibu ini tidak menghormati kita, Pak. Wajar ketika tidak memuliakan kita. Kenapa? Kita sendiri yang tidak memuliakan dia. Cocok ni, Ibu? Iya, ko engka taillauwi, taboraiwi. Weh! Aga? Bu. Tapi coba, Pak, tobbi sayangi gare ibu e, Pak. Tapi, Pak, tobbi sayangi gare, Pak. Ko engka melo tassuruangnge. Sayang. Tangkalinga, Pak. Kalau seorang laki-laki, seorang suami lembut kepada istrinya, liwa pija lembutna tu makkunrai, Pak. Nah, memang ini perempuan, Pak, wajib untuk disayangi, Pak. Oh, Pak. Wajib perempuan itu disayang, Pak, dipanggil sayang, Pak. Nasaba magi, iya tu kasi makkunrai, Pak, apa mulai moto tu majjamai, iya, Pak, napaja majjama ko matinroi. Oh, Pak. Iya tu kasi makkunrai, apa mulai kasi moto majjamai, iya, Pak, napaja majjama ko matinroi. Biasa lalo, Pak, matinroi, tajama mopi. Makanya wajib untuk disayangi. Ternyata itu adalah sunnah Rasul. Makanya ko engka tau bikang kasi bene, Pak, panggil sayang, Pak, itu sunnah Rasulullah. Sayang, Masya Allah. Itu, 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 itu. Ya ko idi Puang aga tau bikang ibu e, pole ko. Ya? Aga tau bikang ibu e. Adek. Itulah panggilan sayangnya Pak Lurah. Adek. Ya ko Pak Imam, aga tau bikang? Ayam beb. Ayam beb. Oh, tadi Pu Imam. Wah, saya nggak ada ayam crispy. Itulah caranya beliau untuk memuliakan istrinya. Pak Lurah, itulah cara beliau. Dengan panggilan sayang, "Adek." Ih. Masya Allah. Jadi tabe, Pak, kalau selama ini tagorai bawang ibu, tabe, Pak, mulai hari ini, Pak, setelah kita keluar dari acara maulid ini, panggil sayang ibu, Pak. Wajib, Pak, kita panggil sayang itu istri. Itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi. Ini yang pertama. Yang kedua, Pak, iyaro Nabitta, iyako meloi massu pole okko bolana, selalu mencium kening istrinya. Tapi, Pak. Bapak. Biasa mah. Biasa maki, Pak, Pak. Tabe, Pak, iyako melo tasalai bolata, Pak, jangan lupa ummah. Inilah sunnah Rasul. Tabe, Puang, Pak Lurah, ya. Ya. Biasa lagi, Pak. Ustaz. Ternyata itu sunnah Rasul, Pak. Tabe, Pak. Boleh ki mammaulu, Pak, tapi kalau kita cinta kepada baginda Rasul, ikuti akhlak Rasulullah. Aja na matanre-tanre, iya nih. Ilalang polata na, Pak. Iyako meloki massu, selalu apa? Ayo, Pak. Umma, Pak, umma. Sedekahnya seorang suami kepada istrinya adalah ummah. Tapi, Pak, salah satu bentuk sedekahnya seorang suami terhadap istrinya, iyako na ummai. Jadi tabe, Bunda, oh Besti. Oh Besti. Iyako meloi massu bapana na nallupaiwi, mabelani gorai maka, "Weh, sayang, umma." Iya. Tugas kita mengingatkan. Taparingerrangiwi. "Weh, sayang." Iya. Salah satu bentuk sedekahnya seorang suami terhadap istrinya. Dan itu dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, sama gini, Bu Imam. Oh, kalau lo ngopi, ya. Kok bau? Lakkaitta topa, Besti. Masuk gamai lakkainna te, maka. Lakkaitta to. Lasa ya tu, Bunda, di. Jadi tabe, Pak. Iyana dua, Pak. Deh, panggil sayang istri, kemudian begitu kita ingin keluar, tabe, mencium kening istri. Iya, nah, tapi jauh, Pak. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ibacani kapang doa makangnge. Iya to manrena. Iya pas setengah melo di setengah na tellu. Tabe, Bapak Ibu sidang jamaah maulid yang dimuliakan Allah. Iya, rewa toni tu ibu wita. Nakokkoni sokko narewa. Iya, mudah-mudahan insyaallah, Pak Ibu, peringatan maulid kita pada hari ini engka siddi-siddina, Pak. Engka siddi ampena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wedding kecciori untuk tahun ini. Okelah, ummah. Namun to pole pasti tatambai. Iya. Jangan sampai setiap tahun kita peringati. Setiap tahun kita peringati Maulid, tapi satu pun akhlak Rasulullah, satu pun sunnah Rasulullah kita tidak ikuti, tabe, Pak. Iya. Na tiap tahun ki je itu. Siddina, Pak, yes. Iya, tahun ini. Jadi judulna Maulid yes, ummah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah Maulid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, Bapak Ibu, insya Allah siapkan makan minumnya Bapak di rumah, Bapak Ibu. Deh, iya, insya Allah pahalanya luar biasa yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan insya Allah kita semua umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang hadir ini, insya Allah senantiasa natajeng di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di yaumil qiyamah, di depan pintu surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberikan syafaat kepada kita semua. Baik, Pak, Ibu, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.